Уӕлахизы боны цытӕн мадзӕлттӕ фесты театралон фӕзуаты бӕрӕгбонон концертӕй. Гала-концерты хайад райстой Хуссар Ирыстоны эстрадӕйы зарӕггӕнджытӕ, афтӕ ма Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Дауыраты Эдуард. Да, День Победы – праздник памяти. И поэтому мы отдаем дань памяти погибшим, но мы хотим сказать, что жизнь есть, она продолжается, и мы сделаем все от нас зависящее, а вы это делаете, чтобы она и продолжалась. Дыууӕ сахатӕй фылдӕр Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстойнаг артисттӕ сӕ зарджытӕй рухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Сценӕйы хъуыст хӕстон азты музыкӕ. Идут тысячи лет наших невзгод и побед. Строй дочерей, храбрых сынов, армия славных отцов. Концертмӕ адӕм цыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ чысылӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ зоной фашистон Германыл фӕуӕлахизы нысанӕн советон адӕм цы хъӕбатырдзинӕдтӕ ӕмӕ удфидардзинад равдыстой, уыдоны тыххӕй. Бӕрӕгбон ацыд хъӕлдзӕг ӕмӕ хӕларадон уавӕрты. Традицимӕ гӕсгӕ концерт фӕцис бӕрӕгбонон фейерверкӕй. Мингай цӕхӕркалгӕ стъӕлфӕнтӕ рӕсугъд ӕмӕ бӕрӕгбонон гӕрӕхтимӕ тахтысты арвмӕ. Раст цыма уыдон дӕр ӕдзард хӕстонты хъӕбатырдзинадыл цин кодтой ӕмӕ ма дзы сӕрӕгас чи ис, уыдонӕн та сӕдӕгай азты цӕрӕнбон куырдтой афтӕ. Бязырты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон.